Сырдыгынан сыдьаайан, сылааһынан угуттанан, сарсыардааҥы үтүө күн өссө биир олус элбэх эрэнэрэр күнүүнэ үтүө сарсыардан күнү доҕоттор. Үтүмэн үгүс үөрүүлээхтик бүгүҥҥү саҥа саҕаланар күнү үөрүүлээхтик көрсүөххэйин. Бүгүн оптуорунньук, бэнидиэнньик буолбатах. Олунньу. Олунньу бүгүн сүүрбэ бэһис күнэ үүннэ. Оттон кырдьык уһун өрөбүллэр кэннилэриттэн киһи буккуллан да кэллэн да ылыах курдук. Онон оттон кырдьык бу бүгүҥҥү Олус сиэн кылгас үлэ уонна үөрэх нэдиэлэтигэр үктэммиппитинэн барыгытыгар эҕэрдэ. Бүгүҥҥэттэн саҕалаан оттон төрөппүттэр дьэ оҕолоргутун таҥыннаран, симэннэрэн оскуолаларга ыыталлар, уһуйааннарга ыыталлар. Онон карантин кэмэ түмүктэннэ. Кимиэхэ эрэ үөрүүлээх сонун буолуо, оттон кимиэхэ эрэ арыый даҕаны, өссө даҕаны сынньаныах курдук дьон эмиэ бааллар эбит. Оннук. Отон номнуо олунньу ыйбыт түмүктэнэн кулун тутар бу сааскы ыйбыт чугаһаатар, чугаһаан иһирдиэххэ. От историяны таарыйан ааһар буоллахха, бу күн испиири айбыттар эбит итиэннэ револьвер айбыттар уонна аан дойду үрдүнэн бүгүн блины күнэ буолар. Эн блинын төһө сөбүлүүгүнүй? Олус сөбүлүүбүн. Отон нууччаларга били аатырар бырааһынньыктара масленица буолар. Оттон бу күннэргэ буолар буоллаах те. Онон оттон кырдьык бу күннэргэ хайаан даҕаны чугас дьоҥҥутугар, оҕолоргутугар үлэҕэ үөрэххэ барыахтарын иннинэ хайаан даҕаны бу блинынан күндүлээн диэн этэбит. Оттон халлааммыт туруга хайдаҕый? Бүгүн күн-дьыл туруга республикаҕа хайдах туруоҕай? Ону көрүөҕүҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга температура бүгүн сарсыарда 17-26, күнүһүн 11-18 градус тымныы. Илин эҥэр 100-107, күнүс 13-18, соҕуруу улуустарга 11-13, күнүс 7-9 градус. Бүлүү сүнньүнэн 13-22, күнүс 6-12, күнүс 23-20, күнүскү температура 18-19 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 8-12, күнүс 5-8, Халыман дигир улуустарыгар 27-35, уонна күнүһүн 22-31 градус тымныы. Дьааҥыга 21-29, күнүс 13-25 уонна хотугулуур хаастар улуустарга 6-18, күнүс 6 16 градус тымныы туруоҕа. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 25 градус тымныы, салгын баттааһына 755 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар хайысхаттан 1-4 метрэҕэ диэри тыаллаах буолуоҕа уонна күнүһүн 15-17 градус тымныы буолуо диэн күнү дьылы кэтэн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Номнуо уонтан тахса эрэ градус буолбут диэн биһиги үөрэн-көтөн туран салгыы республика сибиэһи сонуннарын истиэххэйиҥ. Эфиргэ сонуннар студияға Елизавета Васильева үтүө сарсарданан. Саха сирэ хайа да регионнааҕар Уһук Илин ипотеканы ылыыга элбэх сайабыланньалаах, онтон Приморье кредити биэриинэн инники иһэр. Бу туһунан Уһук Илини сайыннарыы министерствота иһитиннэрдэ. Тустаах тосхолго тут биһигэр диэри саастаах кэргэнниилэр эбэтэр оҕолоох эдэр дьон кытталлар. Уһук Илиҥҥэ биир гектар ылбыттар учаастактарыгар дьиэ туттар буоллахтарына эмиэ хапсаллар. Кредит саамай уһаабыта сүүрбэ сылга диэри уонна муҥутаан 6 мөлүйүөн бэриллэр. Мантан сүүрбэ бырыһыана бастаан төлөнүөхтээх. Чэпчэтиилээх кредити 2024 сыл ахсынньы 31 күнүгэр диэри ылыахха сөп. Саха сиригэр социальнай хантараакканаан 330 мөлүйүөн солкуобайы тыырыллыаҕа. Кыаммат дьиэ кэргэн уонна соҕотох олорор киһи ортотунан 190 тыһыынча солкуобайы тутуоҕа. Бу былырыыҥҥы холоотоххо 11 бырыһыанынан үрдүк. Бу туһунан үлэ министрэ Елена Волкова иһитиннэрдэ. Билигин тустаах үлэһиттэр эһиилгиттэн кыаммат араҥаны өйүүр социальнай хантараак хайысхатыгар федеральнай бюджеттан харчы тыырары дьүүллэһэллэр. Онтон дьон бу харчынан дьиэ кыылын-сүөлүн атыылаһыан, иитиэн, оҕуруот олордуон бэйэ дьыалатын арыныан сөп. Улуу 75 сыллаах өрөгөйдөөх бүлөйүн көрсө албан ааттаах аҕа көлүөнэҕэ биир бириэмэлээх харчынан көмөнү биэрэн эрэллэр. Уоттаах сири кыттыылаахтарыгар сүүс тыһыынчаны, кыргыһыы толоонугар охтубут буойуттар кэргэттэригэр, Ленинград үгүрүктэһинигэр концлааҕырдарга гетталарга түбэспиттэргэ отуттуу тыһыынчалыны биэриэхтэрэ. Онтон сэрии кыттыылаахтарын огдооболор сүүрбэлии тыыл бэтэрээннэрэ уоннуу тыһыынчаны ылыахтара. Ону тэҥэ сэрии кэмин оҕолоругар үстүү тыһыынча биир бириэмэлээх көмө оҥоһуллуоҕа. Дьокуускайга кичэллээх поликлиника диэн федеральнай бырайыак үһүс түһүмэҕэ түмүктэннэ. Сибиирдээҕи федеральнай медицинскэй университет экспертэрэ медицина үлэһиттэрин ыарыһах суһаллык көрдөрүнэр медицинскэй көмөнү толорулар табыгастаах услуобуйатын тэрийиигэ үөрэттилэр. Маннык кичэллээх поликлиникаҕа ыарыһахтарга уонна доруобай дьоҥҥо туспа саалалар, электроннай уочарат, суһал көмө кабинета, аһаҕас регистратура онтон да атын тэриллиэхтээх. Былырыын маннык пилотнай бырайыагы республика тоҕус медицинскэй тэрилтэтэ олоххо киллэрбитэ. Иккитинчи сүүрбэ сылга уопсай 38 балыыһа сүрүннээн оҕо поликлиникалара бу тосхолго хапсыахтара. Манна кэлэн наһаа үчүгэй үлэлии сылдьар дьон, бэйэлэрэ эксперттэр эбит, наһаа үчүгэйдик кэпсээннэр, быһаараннар, уонна теориятын эрэ буолбакка, практика өттүгэр биһи проект суруйдубут, ону көмүскээтибит. Маммография кабинетыгар уочараты аччатааһын ыллыбыт диспансеризацияҕа. Онно көстөр проблемалары хайдах түргэнник быһааран, үлэ дьон элбэхтик уонна түргэнник ол процедураны ааһарын оҥордубут. Бүлүү улууһун бастакы Күүлэт нэһилиэгэр күн бүгүн тыһыынча кэриҥэ киһи олорор. Манна килиэбинэн олохтоохтору сельпо бэкээринэтэ хааччыйар. Икки сыллаата сельпо килиэбэ ыаллыы сытар иккис күүлэттэргэ эмиэ тиийэрэ. Саһарчы буспут сибиэһэй килиэби олохтоохтор олус сөбүлүүллэр. Күннэтэ атыыга бүтэ турар. Билигин 17 тонна 700 бурдук кэлэн турар. Өссө даҕаны суол быстыар диэри тиэйии-таһыы үлэтэ салҕанар. Күҥҥэ биир оборот тахтаарабыт, 135 киирэр иһигэр. А так субуотаҕа икки оборот буолар. Ыйааһына 0,8, 800 граммнаах. Уон хаҕана рабочай кэлэн илдьэр маҕаһыыҥҥа, маҕаһыыҥҥа свободнай продажаҕа атыыланар штуката 57 ковой. А то урут булка оҥорор этибит, билигин пока булка оҥорбуппут основном хлеб. Опера уонна балет театрын артыыстара Илья Ильф уонна Евгений Петров суруйбут аатырбыт «12 стульев» айымньынан ураты туруорууну бэлэмнииллэр. Билигин театрга бэлэмнэнии үгэнэ, сыахтарга декорациялар оҥороллор, 200 чэкэ саҥа көстүүмү тигэллэр. Тимир киэргэтиилэр сыана устатын тухары хапсыахтара, миэстэлэрин уларыта сылдьыахтара диэн туруорааччылар этэллэр. Маны тэҥэ столярдар саҥа олоппостор бэлэмнииллэр. Испэктээкилгэ сүүрбэһис үйэ саҕанааҕы муодаҕа сүрүн болҕомтону уурдулар. Балетка саха артыыстара уонна Белоруссияттан туруорааччылар кыттыһан үлэлииллэр. Испэктээкили кулун тутар ый сүүрбэ бэһис күнүгэр сүрэхтиэхтэрэ. Биһи үлэлиирбитигэр наһаа интэриэһинэй тоҕо этэр классическай балетынан дьарыктанар буоллахпытына быһырыыга олох атын көстүүмнэр наһаа үчүгэй карнавальнайдар бааллар, цыганскайдар бааллар. Сонуммут итинник этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбит үтүө сырдын көрүҥүтүй бу кэрэчээн олус Биһиги диэн бүгүн доҕоттордоохпут. доҕоттордоохпут. Бу неделя устун оттон биһиги бу дьиэ кыылын хайдах иитиэххэ сөбүй? Оттон тыа дьоно бэйэлэрэ сылгылаах, ынахтаах эбит буоллахтарына куорат дьонуттан ыт, куоска Ыт куоска буолаллар. Бу неделя устата биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр дьэ дьиэ кыылын сөпкө иитии, харайыы туһунан кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһиги бу кырачаан ыалдьыттарбыт Акита боруодалаахыттар. Акита боруодатын оттон эһиги көрбүт буолуохтааххыт. Хатико диэн киинэни оттон дьон бары билэр буолуохтаахтар. Мин ытаабыт киинэлэрбиттэн биирдэстэрэ ол. Ото бу Хатика ыты 1932 сыллаахха оттон олорон ааспыт дииллэр Японияҕа сокровище Япония диэн ааттыыллар эбит. Биир өттөн бу кырачаан ыттарбыт биһиги хаһаайкаларын кытары кэллилэр. Саргылана Аммосованы дьэ бу хасарда көрсөбүт. Ити хасардан Саргылана. Эн буотон Акита борода ыты иитэр иитиинэн дьарыктанар эбиккин дии. Хаһааҥҥыттан дьарыктаммыккыный уоннаттан тоҕо чуолаан бу бороданы таллыҥ? Бу ыттар төрөппүттэрин мин балтым дьиэ кэргэнэ 2012 сыллаахха Ахико диэн родословнай база Япония бородала онтон записьтаах ыттары балтым аҕалбыттара тыһыны уонна атыыры ол кэнниттэн 2017 сыллаахха ол паара оҕоломмутун кэннэ бу ыт ийэлэрин ылбытым. Олох көрөн, ымсыыран, өр да өр кэтэһэн, наконец-то маннык Акита аттаммытым. Дьэ, үгүстэрэ билигин оттон интэриэһиргэтэр боппуруостуохха квартира иһигэр сылааска олороллор дуу быттарбыт эбэтэр таһылдьааҥы биһиги тыйыс условиятыгар үөрүйэхтэр Оттон мин таһырдьа тутабын ыттары. Таһырдьа биэрэххэ бу. Таһырдьа кыстыыллар. Ичигэс уйалаахтар. Онтон дьоннор квартираҕа эмиэ туталлар эбит. Гынан баран квартираҕа көрүүтэ уустук соҕус буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ бу түүлэрэ олус баай, халыҥ. Ол иһин кинилэр лучше туохха сылдьаллар. Таһычча Ото прививка түөр бу икки дарыттан алаллар эбит. Икки дарыттан бу пока кырачааннар. Пока үсөрө нэдиэлэлэр бу хаҥа бастакы хардыыларын оҥоро сылдьаллар эбит. Күндү көрөөччүлэр. Нэдиэлэлэр. Үс нэдиэлэлээхтэр. Отон холобура бу кини аһылыгар игин төһө? Аһылыгар олох биринчигэ суох, тугу баҕар сиир. Этинэн аһатабыт, уонна ити бэлэм профессионально сухой кормунан аһатабыт. Бу атыыр да? Атыырдар. Иккиэн атыырдар. Бу тутан олорооччубут хайдах арарый спокойный баҕайы дии. Аҥарбат биирбит долгуйар быһалаах экраҥҥа. Кинилэр эмиэ дьон курдук тус-туспа майгылаахтар буолаллар. Хаһыы буолан төрүүллэр төрөөтүлэр? Бу биһиэнэ тоҕус оҕону төрөөбүтэ. Тоҕустар дии. Тоҕустар. Отох кини били улаатын истэҕинэ саһаран иһэр дии. Саһараан уонна маннык кытархайан иһэр. Кытархайан иһэр да. Бу харалара кэнники мааскалара барта маххайар. Мус маҥан буолаллар. Ээ, сөп. Төһө улаатар олох улахан буолбат буолбат дии. Атыырдара 65 үрдүктээх буолаллар сантиметр. Тыһылара примерно 60. Саха ириэрто түмсүүн курдук баарды холобура бу Акитан ыттары Баҕар күрэхтэһии баара буолуо. Выставкалар диэн буолаллар. Ол онно сылай биэс выставка буолар, сылга биирдэ. Э биэстэ. Ол онно кыттабыт, оло биирдэ выставканы көтүппэппит. Ото бу холобура эһи иһин бир үлэлиир буоллаххытчы. Онтон дьиэҕэ хытар хаалар булааны ким көрөрүй холобура бу ыт оҕолорун? Ыт оҕолорун маамалара көрөр. Билигин ийэлэригэр. Ийэлэригэр. Ээ, дэлби толкуйда. Дэлби. Куттаныма. Сөп, онотон бу Акита боруоданы иитиэн баҕалаах дьоҥҥо эһи тугу сүбэлиигитий? Туох сүрүн Онтон Акита олох дьиэ кэргэҥҥэ наһаа бэриниилээх буолар, үчүгэй харабыл буолар. Ол иһин киһи онтон үчүгэй киһи астынар ыта. Били кыдьыктааны Хатико диэн киинэҕэ Саамай бэриниилээх бэриниилээх ыт буолар. Олох хас эмэ сылы устата Он сыл устата хаһаайынын железнодорожный станция кэтэспит. Уонна он үс сааһыгар онно же олорон өлбүт. Ити дьиҥнээх олохтон олоҕуран. Олоҕуран. Ити бэҕэһээ аахпытым ээ. Бу Хатика ыт пааматынньыга алтынньы ый төрдүс күнүгэр бу 1932 сыллаахха турбут эбит. Ото Хатикабыт бэйэтэ 1937 сыллаахха диэри олорбут эбит. Уһун бэрт элбэх сыл олороллор эбит. 15 сылга дылы 15 сыл Чөй көрүүлээх буоллахтарына. Оттон уонна көрүүтүгэр истиитигэр дьэ хайдаҕай билигин холобура ветеринардарга диэн хайдах Сылга биирдэ ветеринарга баран прививка ылыахха наада. Уонна улахан көрүүтэ оннук устук көрүүтэ суох. Ас үөл өттүгэр биричиктээбэттэр. Боростуойдар олох. Эт балык. Эт балык, хааһы. Отон кини холобура бу боруода уонна атын боруода холбоһуон сөптө. Сол. Баты. Биһи оннугу утарылаһабыт. Чисто японскай хааннаах. Төһө элбэхтэрий бу Дьокуускай куоракка? Маннык городаны иитэр дьоннор? Икки хүссэкэ бар дииллэр. Икки хүссэкэ. Билигин оттон кыдьыктаҕына сытыылаан турар вопрос. Бу дьоннор ыт иитэ ылан бараннар таһырдьатын быраҕан да кэбиһэр түгэннэр эмиэ бааллар. Ол оттон иһин биир холобура боруода ыт бэйэтэ эмиэ туспа көрүүлээх-харайыылаах буллаа дии. Оннук буллаа дии. Онон онтон бу Акита боруоданы холобура ылыан баҕалаах буллаҕа дии. Ылыан баҕалаахтар олох хайаан даҕаны инни оттон тугун хуолтатын билэн баран. Саргылааны баһасырды кэлэн бу ыттаргын кытта ыалдьыттаабыкар махтал, өсө даҕаны кэҥии туруҥ диэхпитин баарабыт. Тыгыбаларын Хайаан даҕаны арыылаатахтарынан ыҥыра. Өсө да ыҥыра. Билигин реклама барабыт. Махтал. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан ыт тиэмэтиттэн биһиги ыраата халыйа барбаппыт. Оттон сахалар биллэн турар ыты туохха иитэллэрий? Отон харабыл оҥороору, бастыҥ доҕор оҥороору мин санаабар. Оттон эр дьон үксэлэр оттон биллэр дьыала булка, алка, куска сылдьаллар улаатынаралар булаадьыттан ол курдук ыты иитиини сөбүлүүр дьарык оҥостубут Петр Слепцов көлүллэр Сибиир хаски ыттарын дьэ иитэр эбит. Сөп хаски ыт көрүүтүн туһунан бэрт интэриэһинэй устууну салгыы көрөн ааһыаххайыҥ эрэ. Петр Слепцов Сибиир хаски ыттарын иитэр дьарыктаах. Билигин кини 10 хаскины иитэр, үөрэтэр. Ыттар бары вольерга тураллар. Петр маҥнай 2014 сылга бастакы кыыс ытын Дельматын Томскай куораттан аҕалбыт. Кинилэр 2016 сылтан араас күрэхтэргэ кыттан саҕалаабыттар. Дельма билигин 5 саастаах, бу уон ыттан саамай кырдьаҕастара. А, хаски, конечно, мин бэйэм бастык ылан бараммын квартира олордохпут Квартира олорордум. Онно жестко эрдинэр Наар почти үс ый быһа тапочката дьиэбит дьиэбитигэр дьиэбит тапочкатын барытын киирбитэ. Плинтуспутун, обуйбутун ыйын кыратык онон-манан хайыыр этэ. Онтон уже иһин үөрэнээр мин постоянно күҥҥэ иккитэ тахсан күлэйдиибит обязательно. Сайсар озерынан мин дьарыктыыр этим була. Көлөһө покрышкатыгар кэтэрдэн бараммын тугун тохтуут энергиятын ханнара гыныахха наада була. Хаски обязательно ханнара сүүрүөхтээх, көтүөхтээх ааҕар сиргэ. Ну, бугул ча 2-3 час обязательно дьахтах. Хаски айылҕатынан көлүллэр уонна халаасканы соһор кыахтаах күүстээх боруода буолар. Майгыларынан бу ыттар олус сымнаҕастар, мээнэ үрбэттэр, дьоҥҥо түспэттэр. Ну, именно ездовой была. Ездовойга туохха тохтаммыт. А так ездовой да буолуон сөп, шоу да буолуон как компаньон дьоннор хайыллар. Ну, в основном, конечно, ездовой диэн анала туох. Ну, булка ин хайаммат, охрана ин буолбат. А так булка хороор үөтэллэр диллэр даҕаны, ну, редкость. Ыттары кытта салаасканан 2 километр курдугу сүүрдүбүт. Түргэнник сылайаллар эбит. Онон тохтоон кыратык сынньаттыбыт. Бу легкий нарты диэн ааҕыллар була. Киһи спокойно биир илиитинэн хайыр. Онно бу хомуллар Манна тохтаатыгытта маннык түһэр. Спокойно массыына уган илдьиэххэ сөп. Оно профильный, строительныйга специально профильный атыллар. Ону быһаммыт, тохтааммыт под размер, под угол. Бу эгопластертан ылбыппыт пластик специально. Хаски ыттары уонна уопсайынан ыты тутуу хаһаайынтан олус тутулуктаах диир Петр Слепцов. Онтон бу хаски ыттар киниэхэ биир дьиэ кэргэн курдук буолалларын киһи көрөн-истэн итэҕэйэр. Аня Васильева, Арсен Степанов. Саҥа күн, Дьокуускай. Орто Халыма улууһугар тоҕуон сыллардааҕы ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр тыа хаһаайыстыбатын бии тутаах салаатын сылгы хаһаайыстыбатын тутан хаалбыт нэһилиэгинэн бастакы Хаҥалас нэһилиэгэ буолар. Күн бүгүн Өлөөкө күөл сылгы собуота улахан хаһаайыстыба буолан ньир-бааччы дьаһанан олорор. Кэлэр сюжеты олус интэриэһинэй сюжеты көрөн ааххайын. Дьэ бу Чөҥкүйэ диэн бу сылгыбыт базатыгар кэлэн турабыт. Уманна бу билигин 120 убаһа бу күрүөҕэ турар. Бу икки звено убаһата буолар. Онтон барыларын билигин ветеринарнай профилактическай үлэни ыытыахтаахтар. Онно бу тугунан расколунан аһардан баран билин халгыы халгыы кыстыыр сирдэрэ барыахтаахтар. Бу сирбит бу туох Чөҥкүйэ диэн туох уон сылтан бэттэх уута олох күүскэ түһэн манна сир тахсан оттонор ходуһалар һылгы мэччирэҥэ хаһылыга тахсыбыта бу сирбит туох көһөнөн усталаах туоралаах улахан күөл бартын иили эргийэн кэлэр буоллаха 4-12 километрдаах халыма һылгытыттан уратыта диэн бу бу холобура бу Хиддер сүрдээх киэҥ хиддер, этерим курдук көһүнэн усталаах туралаах, оннуттан тыаллаах, бургалаах, хаара тибиилээх, онно ити бу халыма һылгыта онно холобура бу приспособленный, онно хаһынаан, кыстаан тахсар дьоҕурдаах, онно кини ыраас хааннаах һылгы буолар. Ойуһардаах нэһилиэгэр филиаллаахпыт. Оны филиалбытын кытта холбоон 980 сылгылаахпыт, онтон төрүүр бэтэ 460 үс биэлээхпит. Ойуһардаах диэн филиалбыт Хумантан быһа бардахпытына 104 километрдаах сырыыбыт бураанынан эрэ. Атын онно көлө кыайан сылдьыбат. Быйылгы бу төрүөхтэрбит туох үчүгэйдэр дьылбыт холобура туох буолан бидде. Үчүгэй хаара чараас күһүнү ардаҕа суох буолан биэрэн бу төрүөхтэр бу төрүөхпүт үчүгэйдэр. Ону бу Быйыл бу саҥа база хаҕалаабыппыт, бу сылынан бүтэриэхтээхпит, түмүктүөхтээхпит. Бу күрүөтүн кэҥэтэн ол диэки диэн биэриэхтээхпит. Бу мин баҕа санаам диэн бу базабыт холобур оҥостор, улууска холобур оҥостор базабыт буолуохтаах. Ыстааппытыгар 36 үлэһиттээхпит. Ону таһынан сайынын сайынын окко эбии 10 киһини ылабыт. 46 айын киһини үлэннэн хааччыйан олоробут. Бу билигин бу ахсынньы 31 күнүгэр биир кулун төрөөбүтэ. Ону итиннэ көрдөрүөхпүт. Ону быйылыттан төрүөхпүт этэҥҥэ буолар ини диэммит. Ол гынан баран хоту сир буоларын быһыытынан сааскы өттө араас барыта буолуон сөп. Холос кыһыммыт уһуон сөп, силлиэлээх, буурҕалаах, хаар да түһүөн сөп. Онон туох оҕус. Улаханнык хаҥарбаппыт, улахан туттунуохпут. Хоту сиргэ үрдүк үөрэх бүтэрээнин баран холобура бу туох зоотехник буоллун, ветеринар манна кэлэн кэлбэтэхтэр өр буолла. Кэлбэттэр даҕаны саллаллар булуо, баҕар толлоллоро булуо хоту сир диэннэр. Ону таһынан все бу учуутал даҕаны тиийбэтэ баар, быраас даҕаны тиийбэтэ баар. Ол иннигэр хоту дойду дьоно туохтара үрдээх ымнаҕас, киэҥ холку майгылаах дьоннорунан ыалдьытымсах дьоннор сирбит дойду бултаах, астаах, балыктаах мантан олор 5 километрдаах сиргэ эмиэ көһөнөн усталаах, туоралаах күөллээхпит. Онно эмиэ уу булдун арааһа барыта баар. Онон дьиҥэр кэлэн олохсуйан үлэлиир киһиэхэ дьиҥэр үчүгэй үтүө дойдулар диэн саныыбын мин. Дьэ ити курдук оттон сарсыардабытын салгыы ыытабыт. Номнуо хаһаайкалар оҕуруоттарын олордоору дьэ оттон бэлэмнээх эһэдьэр буолуохтаахтар. Хаһаайкалар эрэ буолбатах, хаһаайыттар эмиэ диэ. Оттон мин тус бэйэм ааспыкка били лос сүбэ бөҕөтүн ылбыппыт дии. Хайдах гынан сөпкө дьэ рассаданы ханнык күннэргэ олордобутуй, билигин биэрэһи, ити помидору, томаты билигин олордор үгэннээн турар кэм. Клубникаҕын олоттум. Клубникабын олоттум. Ааспыкка эфир кэнниттэн олох тиийэммин Буор ыллым, итиэн оттон клубника бу араас суортуттан көрүҥүттэн эмиэ тиийэммин олордон бистим. Онон клубника икки неделя курдугунан тахсыар диэн этэллэр. Ээ, дьэ, амсатаар эрэ үүннэҕинэ. Эдитээҥи тон рассаданы сибэккини олордорго саамай табыгастаах. Бу түгэннэрдиэххэ наада, онон хаайкалар бээлэрэ кистэлэҥнэрдээх буолаллар дии. Нам улууһуттан оҕуруотчут Валентина Эверстова үүнээйилэрин уонна сүбэлэрин көрүөҕүн. Валентина Эверстова үүнээйилэрин кэмин куоттарбакка олордон түбүгүрбүтэ ыраатта. Сайынын кини тэлгэһэтэ сибэкки көбүөрүнэн симэнэр. Онон пеларгонияны, эустоманы, бегонияны ахсынньы ый бүтэһик күннэриттэн силис тартарбыт. Күөх үүнээйилэр хараҕы үөрдэ түннүк аайы күҥҥэ талаһа тураллар. Маны тэҥэ хаһаайка икки сүүстэн тахса дьэдьэни хайы-үйэ көһөрөн олордубут. Дьиэтигэр миэстэ тиийбэтинэн маннык ньыманы тобулбут. Бу дьэфибэтэ ыла быраҕыллыбыт оҕо оронун сиэннэрбит ороннорун ыламмыт дьэ бу маннык приспособление оҥордубут. Онно бу элбэх паай киирдэ уонна бу лампа холбоото. Инньэ гынан бу бэйэтэ дьэ бу постоянно бу маннык турар. Бу подоконника баппат ол иһин. Ону бу удобнай, уу кутарга да ону көрө сылдьан бу. Уонна бу хаамай главное били эдэр оҕуруотчуттарга бу сердечката диэн баар бу хаамай түгэҕэр бу сылдьар бу. Бу маны олох хаптары оһохтаах бу кини манан тыынар, инньэ гынан буоллаҕына бу хайаабат. Маны хаптыгыт сразу өлөн, постепенно өлөн бараллар. Валентина Семеновна «Черный принц» диэн помидору сөбүлээн олордор эбит. Билигин маҕаһыыннарга араас уоҕурдуу дэлэй, уопуттаах оҕуруотчут буору бэлэмниир кистэлэҥин үллэстэр. Наһаа үчүгэй туох баар, кокосовый брикет баар. Бу, бу маны илиттэххитинэ, 7 литра буор тахсар. Бу буор уонна буоллаҕына бу кокосовый туох уонна бу вермикулит диэн бу сылдьар. Бу маны туохтугут эбэҕит. Сөп, маны буккуйаҕын бүтүннүүтүн буккуйдаххытына буоллаҕына буоргут буолна туоҕа тупсар. Структурата тупсар уонна сымнаҕас буолар. Примерно бу курдук хайыыбыт. Бу буорга бу курдук кутабыт. Это мин барытын били тугунан харах холооһунунан кутабын. Ити сиэмэтин буоллаҕына эрдэ хайаатым. Чаас аҥарын курдук туохта обработкалаатым ити слабый туохтаах растворга Слава Марганцовкалаахха ону буоллан дьэ итиннэ хаамый үчүгэй диэн көстөрө диэн туох куһаҕан били туохтаабатах зародыһа суох сиэмэтэ аллара түспэт үөһэ ити дагдайа сылдьар оттон хаамай үчүгэй сиэмэтэ туохтааҕа зародыштааҕа тахсыахтаах сиэмэтэ туохтуур аллара түһэн хаалар Вот, оччоҕуна буоллаҕына кини ону көрөн үөһээгитин ылан хомуйа ылан баран кэбиһэҕин, аллара түспүтүн онно хайыыгын. Дьэ бу, вот аны ула билигин дьэ бу маны тепличкэлээн кэбиһэбит бу маны бу курдук. Хабан бараммыт подоконник э туохха ити уоттаах лааппабытын ууран кэбиһэбит. Бүттэ буурдук. Бу быһа холоон манна төһө сиэмэни бырахтыгыный? Бу быһа холоон манна хүрбэттэ барда. Хүрбэччэ сиэмэ. Ону бэйэтэ курдук паар боҕо буолар. Ону хасса даайы лаҥы паарын лаҥын сотон кэбиһэҕин. Ото паарын ылбатыҥ, соппотуҥ даҕаны хайыыр түүнүгүрэр. Валентина Семеновна күөх муннугар виноград, яблоня, груша кыстаан тураллар. Сэдэх үүнээйилэрэ аһын биэрдэхтэринэ компот арааһын оҥорор. Юргана Романова, Иннокентий Киришапкин, Саҥа күн, Нам улууһа. Ити курдук сарсыардааҥы сүбэни-аманы олоххутугар киллэриҥ, туһаныҥ, арассааданы олордор илик дьон-сэргэ баар булахытына хайаан даҕаны бу күннэри баттаһа ылаҥҥыт олордуҥ диэн ыҥырабыт. Оттон олунньу ый 24 күнүнээҕи туругунан бырабыыталыстыба отчуотугар Дьааҥыга уопсайа 825 киһи сырытта, 95 олохтоох приемҥа киирдилэр. Муома улууһугар 160 киһи, уопсайа 23 муниципальнай район уонна 279 нэһилиэнньэлээх пууннарга 19 тыһыынча 381 киһи бэлиэтэммит. Ити курдук оттон бэйэлэрин тустаах ыйытыыларыгар эппиэт хайатар даҕаны ылбыт буолуохтаахтар диэн биһиги эрэнэбит. Онутан кылгас реклама тохтобул. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан, дьэ, оптуорунньук күн үүннэ, онон онтон биһиги айталыын барыгытыгар үтүө түгэннэрдээх күнү баҕарабыт. Онтон Сахабыт сирин доруобуйатын Сахабыт сирин дьоно доруобуйатын төһө көрүнэҕиттий, онон ыалдьыбыт эрэ түгэҥҥэ бу балыыһаҕа көрдөрүнэҕит дуо диэн оттон биһи ыйытыы биэрдэхпитинэ WhatsApp-ка бэйэҕит хоруйгутун эмиэ ыытыаххытын сөп. WhatsApp-пыт нүөмэрэ 8 94 279 22 62. Дьэ манна көрүөххэйиҥ биһиги бу экраҥҥа Саха сиригэр ханнык бу ыарыынан ордук ыалдьалларый диэн таблица таһаарбыттарын көрүөххэйиҥ. Ол курдук, дьэрэ тыҥа искэҥэ бу билиҥҥи туругунан 17 сыала 7 бырыһыан дьон бэлиэтэммит эбит ыалдьар эбит. Түөс искэҥэ 10 сыалай 1 бырыһыан, куртах искэҥэ 6 сыалай 8, тирии искэҥэ 6 сыалай 6 уонна быар искэҥэ 6 сыалай 5 бырыһыан эбит. Онтон саастарынан көрөр эбит буоллахха, дьон 66-ларыттан 69 саастарыгар диэри 17 сыалай 7 бырыһыан, 60 саастарыттан 64-тэригэр диэри 14 бырыһыан буолар. Онотон биэһин биэстэриттэн биэһин тоҕус саастарыгар диэри 14 бырыһыан. Дьэ, бу оттон хайатыр даҕаны эһиги эрдэтинэ бу ыарыыны сэрэтэр профилактика диэххэ көрдөрүнэ сырыттаххытына, бу чөл олоҕу тутустаххытына сөпкө аһаан, бэйэҕит бириэмэҕитин үчүгэйдик көрүнэ сырыттаххытына, оттон ыарыыны сэрэтиэххэ сөп. Оннук. Чөл буолуҥ, доруобай буолуҥ. Оттон биэрэбитин салгыы ыытабыт. Ол курдук быйыл Бүлүү улууһугар оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин 100 сыла. Ол курдук оройуон үрдүнэн 33 оҕо тэрилтэтэ үлэлиир. Манна 2 тыһыынчаттан тахса кырачаан хабыллар оскуола иннинээҕи саастаах оҕолору иитиигэ үлэ-хамнас туһунан салгыы кэлэр устууттан көрөн ааһыаҕыҥ. Дьөккөн нэһилиэгэр быйыл төрүттэммитэ 60 сылын бэлиэтиир Ыллыкчаан оскуола иннинээҕи саастаах оҕо тэрилтэтэ үс сыллааҕыта саҥа дьиэлэнэн кырачааннарга үчүгэй услуобуйа тэриллэн турар. Ол курдук толору хааччыллыылаах, сырдык, киэҥ-куоҥ уһуйааҥҥа күн бүгүн үс бөлөҕүнэн 36 оҕо сылдьар. Онтон иитиллээччи, эргиччи сайдыылаах буола улаатарын ситиһии манна үлэ сүрүн соруга. Социалистическай үлэ геройа Алексей Николаевич Черканов аатын биһиги сааппытыгар иҥэрэргэ бу оҕону кыра эрдэҕиттэн патриотическай тыыҥҥа иитиигэ ону таһынан бу туохха бэйэтин биир дойдулааҕын билэригэр кыра эрдэҕиттэн аатын иҥэрэргэ ходатайство түһэрэн турабыт. Бу методическай да өттүнэн, творческай да өттүнэн былаан быһыытынан үлэ бара турар. Оттон быйылгы дьылга биһиэхэ биэс оҕо бу үөрэх дьылыгар биэс оҕо барбыта детсадтан. Онтон бу кэлэр үөрэх дьылыгар аҕыс оҕо бараары билигин подготовка группатыгар бэлэмнэниини ааһа сылдьаллар. Бүлүү улууһугар 35 оҕо тэрилтэтэ үлэлиир. Ол курдук манна үс сааһыттан алтатыгар диэри барыта икки тыһыынчаттан тахса кырачаан хабыллар. Онтон күн бүгүн уочаракка 500-тэн тахса оҕо турар. Онуоха оройуоҥҥа оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин биир ураты үлэтинэн Доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору сайыннарыыга сөптөөх условияны тэрийии, кинилэри иитии, үөрэтии буолар. Детский сад школа комплекс быһыытынан икки оскуола үлэлии сылдьар. Кэнники бириэмэҕэ үөрэх тэрилтэлэрин бэрээдэк ситимин бэрээдэктээһин быһыытынан онтон биһиги бу икки сылга кэлэр икки сылга аҕыс оскуола эмиэ ити детский сад школа буолан детсады кытта холбоһон үлэлиэхтээхтэр. Ол тэрээһин үлэлэрэ бара тураллар. Детсадтарга 10 инновационнай площадка үлэлиир, итиннэ араас эйгэннэн үлэлииллэр. Онон була тестим үрэхтээһиҥҥэ онно ордук элбэх буолан ити инновационнай площадкабыт именно бу доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору кытта үлэҕэ анаммыт площадкалар бааллар. Ол курдук бу ити Веселые нотки диэн куорат Бүлүү куоратын детсада бэйэтин опытын Москваҕа международнай конференцияҕа кэпсээн турар. Чочу нэһилиэгэр ыытыллыбыт семинартан уһуйаан үлэһиттэрэ элбэҕи биллилэр, оҕо иитиититтэн саҕалаан сокуоҥҥа уларыйыылар, саҥа сүүрээннэр тула киэҥ кэпсэтии таҕыста, уопут атастаһыыта, маастар-кылаастар буоллулар. Ону сэргэ оҕолор, төрөппүттэр, иитээччилэр үлэлэринэн турбут быыстапка улахан сэҥээриини ылла. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова, Иннокентий Колесов. Биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук тохсус норуоттар икки ардыларынааҕы Северная радуга диэн фольклорнай бэстибээл ыытылынна. Дьэ бу тэрээһин туһунан биһиэхэ бүгүн ыҥырыылаах ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук Москва куораттан Северная радуга Сибиир уонна Уһук Илин норуоттарын культуратын сайдыытын пуондатын президенэ Александра Борисова кэллэ уонна Харман фолк культуратын тэрилтэтин бэрэссэдээтэлэ Булен Тузун кэлилэр. Үтүө сарсыарданан. Good morning. Үтүө сарсыарданан, Александра. Дьэ бу бэстибээл туһунан биһиэхэ бу Бүлүөн Узун хаҥа бастакытын кэллэ. Бастакыһын аан бастаан кэллэ Саха сиригэр. Сөп, онотон кини ханаатынан бу Дьокуускай Саха сирэ хайдах көрүстэ? As it's your first time to Yakutia, please tell us your impressions Impression, about yes. Yakutia. Yakutia. I have three days ago we coming to is Yakutia, it's Yakutia city. I have come to the first time and very wonderful city and wonderful country. We arranged the international competition. Is there is a many group children, youth and adults participate of this com competition. Very much, very costumes and music and very different. I like it. Okay. Okay. Мин манна кэлбитим, Саха сиригэр кэлбитим үсөрө хонно. Бастакы кэлээһиним. Биһиги бу фестивальбытыгар элбэх оҕолор, улахан дьоннор кытыннылар. Көстүүмнэрин уонна сахалыы музыканы наһаа сөбүлээтим диир. Уонна бу куорат туһунан эттэххэ, куорат үчүгэй баҕайы үчүгэйдик көрүстүлэр. Үчүгэй санаа санаалаах бараары сылдьар. Тон Александра бу Северная радуга бу фестиваль фестиваль туһунан баһаалыста көрөөччүлэргэ сырдатара хайдах былааты каастай сыала хоруга Северная радуга диэн норуоттар иккардыларынааҕы фольклорный фестиваль. Мин саныахпар бу Саха сиригэр үгүс дьоннор уже истэ, истэ билэ сылдьаллар. Быйыл тохсус сылын ыытылынна. Бастакы, аан бастакы фестиваль Ньурба куоратка буолбута. Ньурбаттан саҕалаан, онно 4 сыл ыытыллан баран, бу кэлин атын улуустар коллективтарын көрдөһүүлэринэн биһиги атын-атын сирдэргэ оҥорор буолбуппут. Ол курдук бу фестивальбыт Майаҕа буолбута, Павловскайга буолбута, Дьокуускайга буолбута. Онтон бу кэнники бу сылларга, бу былырыыҥҥыттан былырыын уонна бу быйыл Тулагыга ыытылынна. Онно биһиги бу фестивали ыытарбытыгар хаамай бу биһиэхэ маннык үчүгэйдик көмөлөһөр, бэйэбит партнербут быһыытынан мин бу окружной центр народного творчества города Якутска диэн ааттыахпын баҕарабын. Бу куорат норуот норуот айымньытын куораттааҕы киинэ буолар буоллаҕа. Хаһыс төгүлүн ыытыллары? Тохсус төгүлүн ыытылынна. Ото бу билиэн бэйэтэ ыҥырыылаах ыалдьыт быһыытынан кэллэ дуу, дьүллүр сүбэ быһыытынан дуу? Бу фестиваль традициятынан мин бэйэм урут элбэхтик бу омук дойдуларынан, омук организацияларынан үлэлээбит киһибин. Онон буоллаҕына мин араас бу дойду или сирдэххэ да араас муннуктарыгар доҕоттордоохпун, элбэх фольклорунан дьарыктаммытым ыраатта. Ол иһин Аха, ол иһин бу пулены кытта эмиэ билиһиннэриэхпин баарабын. Ол иһин фестиваль традициятынан тоҕо бу норуоттар иккардыларынаҕа диэн ааттанарын кэпсиэхпин баарабын. Тоҕо диэтэххэ манна биһиэхэ холобур биһиги атын араас дойдуларга бараммыт бэйэбит культурабытын көрдөрөбүт дии фестивалларга сылдьабыт. Оттон буоллааны биһиэхэ манна ким даҕаны олох кэлбэт Саха сири ырааҕа да бэрт, ол иһин быһыылаах проезд да ыһыаналаах баҕайы. Аха, ол иһин бу мин бэйэм бу идеябынан. Бу фестивалы Дьокуускайга или бу Саха сиригэр уопсайынан араас улуустарынан оҥоруохха наада, элбэх коллективтары көрдөртүөххэ наада. Ол оннугар биһиэхэ омуктар кэлэн ону көрдүннэр уонна бу биһиэхэ кэлэ сылдьыбыттарын, кимнээх кыттыбыттарын үчүгэйдик билсиһэн, бу сахалар хайдах олороллорун ону көрдөрөн бу дойдуларга тиийэн кэпсииллэр. Онон манан билигин тарҕаталлар диэн. Бу билигин туох омугуй уонна туох ханнык национальный костюм. What is your costume, your origin? This, And what is your origin? What is your origin? This costume is in Anatolia costume. Anatolian Near the Ege, Ege side, Ege side. This is the, the, na the name is Zeybek, the Turkish Zeybek Turkish. is costume and men costume for the every time is solo dance we make to this costumes. Бу Эгей оройуонун эр киһи көстүүмэ, бу үҥкүү көстүүмэ диир. Особенно бу соҕотох эр киһи үҥкүүлүүрүгэр диэн. Холобур, кини Булент биһиэхэ дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ диэн ыҥырыллан кэлбитэ. Аха, уонна быллаана бу хим биир хас бу культура сыһыаннаах киһи быһыытынан бэйэтэ эмиэ үҥкүүлүүр. Ол гынан уонна кини бу фольклорнай коллективтарынан дьарыктанар, бэйэтэ Турцияҕа араас фестиваллары ыытар уонна бу үҥкүү учуутала. Ото чуолаан бу ханнык кыттааччылары бэйэтэ чорботто? Ханныгы сэҥээрэ көрдө? Please tell us what participants, which participants would you like best and what is your impressions about what the best? This participate because this is a very complete dance and music groups we have and we choose because some groups who is Grand Prix Grand Prix and who is want to first we invited this Istanbul international big competition yes yes we choose three group one music group one children dance group and one adult group we invited Бу биһиги кэнниттэн хааллым да. Биһиги бу үс араас көрүҥнэргэ фестивальга Стамбулга ыҥыраттыыбыт. Диэтэ Гран-принери ылбыттара буолбатах, лауреаттары эмиэ. Онтон бу бастакы конкретно бу группаны сөбүлээтим диэн кини эппэт. Оны ааттарын суолларын да ааттырыгар ыарахан буолла диye. Please tell us about what group do you like the most? The most? Yes. Grand Prix, for instance, Grand Prix, yes. which you decided yesterday to choose, yes. big, many people, all people. We have the many, many groups because we cannot choose which one good because everything is good. Элбэх баай группалар баалларын таларга ыарахан оны именно бу үчүгэйден эппеппин бары үчүгэйдер. Сөп уонна Александра дьэ түмүккэ бу Северная Радуга инникитин өссө хайдах былааты сайдыаҕай былааннарга туһунан. Ото баарын эппитим курдук бу араас дойдуттан омуктары мин ыҥыртааммын сырытыннарабын фестивальга. Уонна бу фестиваль түмүгүн кыратык этэ түһэн ааһыахха диэн Гран-при икки оҕолорго биир гран-при уонна улахан дьоҥҥо биир гран-при диэн. Ону ол гран-прины оҕолорго сир симэҕэ диэн Амматтан үҥкүү бөлөҕө ылла. Наһаа үчүгэй бөлөх. Былырыын биһиэхэ эмиэ кэлэ сылдьыбыттара. Уонна былаана улахан дьоннорго Горнайтан Бэрдьигэстээхтэн түһүлгэ ансамбль ыллылар. Ол иһин бу мин вообще бу кэлбит группаларга улаханнык махтаныахпын баҕарабын. Биэс сүүсчэкэ киһи сырытта. 13 оройуонтан ордук бу Өлөөн, Орто Халыма, Эдьигээн курдук ыраах сиртэн бу анаан-минээн кэлбиттэрин иһин өссө төгүл махтанабын. Эһиилги фестивальбыт Ньурба куоракка буолар диэммит чороону туттардыбыт, көһө сылдьар чорооммутун. Билигин кылгас Тохтобул кэнниттэн саҥа күн биэрибитин салгыы ыытабыт. Олунньу 125 күнүгэр бүгүн оптуорунньукка республика үрдүнэн дьэ хайдах күн дьыл туруоҕай ону билиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин үтүннэрэринэн бүгүн сарсыарда 17.26, күнүһүн 11-18 градус тымныы. Илин өҥөр 22 27, күнүс 13-18 градус. Соҕур улуустарга 11-13, күнүс 7-9, Бүлүү сүнньүнэн 13-22, күнүс 6-12 градус тымныы. Өлүөнэ ынтардыытынан 23, күнүс 18-19, арҕаа улуустарга 8-12, күнүс 5-8 градус тымныы. Халыман дигир 27-35, күнүс 22-31, Дьааҥыга 21-29 уонна күнүс 13-25 градус. Хотугулуу арҕаастар улуустарга 6-18 уонна күнүс 6-16 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 25 градус тымныыта, салгын баттааһына 755 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар хайысхаттан сөкүүндэҕэ 1-4 метрэҕэ диэри тыаллаах буолуоҕа уонна күнүскү температура 15-17 градус тымныы буолуо диэн күнү дьылы кэтэн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Дьэттон олунньу хүрбэ үс күнүн Аҕа дойду көмүскээччилэр күннэринэн бу эр дьон, эр дьоммутун эҕэрдэлээн, оттон наскы диэбиккэ туруусук бэлэхтээн. Киһи оттон бу эр киһиэхэ кэрэ аҥар бэйэтин болҕомтотун да ууран туран бу сэмэй бэлэх сэмэй бэлэх аха сэмэй бэлэх ылыннаҕына туохтааҕар да то күндү буолуо дии саныыбын. Ото сотору кэминэн сэмэй бэлэхпит арыы улаата түһэрин диэн да аны билигин iPhone хаҥа iPhone коробкатын хоппотун иһигэр өссө билигин наскугар буолбуттар. Онуттан бастакы түгэҥҥэ аҕыйах сөкүүндэлээх ити үөрүү эмиэттэн бэрт ураты бэлэх буолар буллаҕа. Дьон онон чугас дьоҥҥутун эр бэрдэргитин биһигини таптаан, харыстаан, сыаналаан оттон дьэ куорат олохтоохторо бу күҥҥэ хайдах сыһыаннаһалларый уонна дьэ аныгы эр киһитэ хайдах буолуохтааҕа диэн ыйытыыга хоруйдаатылар. Кытаанах эр санаалаах буолуохтаах, эппиэтинэстээх, чугас дьонун барыларын түмэ тутан үчүгэйдик илдьиһэр диэн наада. Ол бүгүҥҥү эр дьоҥҥо баар дуу ол качество? Билиҥҥи эдэр ыччакка да бар бөҕө буоллаҕа Эр дьоҥҥо. Эр дьоҥҥо бар бөҕө буоллаҕа дии. Доброй душалаах. А так аныгы үйэ уолаттара барыта типа моднайдар оннук маннык. Да буолуохтаах. Отон киһи быһыытынан үчүгэй буолуохтаах, кыргыттары убаастыыр, оннук. Оннук ол элбэх да билигин. Оттон мин окружениер бааллар. Ханнык качестволар буолуохтаах билиҥҥи олоххо сөп түбэһэргэр Мин саныахпар мындыр токуйдаах, иннитин токуйдуур, сыллаах-хоруктаах буолуохтаах. Уонна оттон дьиэ кэргэнин туһугар үлэлиэхтээх-хамсыахтаах. Уонна Ол качество билиҥҥи биһиги эр дьоммутугар баар дии саныыгын Ол барыта кэрэҥ ардыттан тутулуктаах эрэ дии саныыбын. Оттон кини ыйан-кэрдэн суолун хайыһыннаран биэрдэҕинэ буоллаа дии. Как говорится, женщина шея, голова, э, шея, мужчина голова. Күүрүүлээх, көтүүлээх, инициативный. Туурдах. Уонна? Үлэһит. Үлэ наада кинилэргэ үчүгэй. Үлэҕэ хайдара билигин наһаа элбэх киһи үлэтигин сылдьар диэн. Үчүгэй киириилээх тахыылаах, доруобай, чөл туруктаах. Биһиги эр дьоммут эр киһилии күүстээх санаалаахтар дии саныыбын. Атын туохтарга холоотоххо, маннык тыйыс условияҕа кыһыҥҥы тымныы сиргэ олорон улааппыт буоламмыт буолуо баҕар. Өссө ханнык качествода? А то хас биирдии киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах булай. Дьэ, сулустар тугу кэпсииллэригэр ол эбэтэр нууччалыы боростуойдук этэххэ гороскопка төһө итэҕэйэҕиний, төһө ылынаҕыный? Итэҕэйэбин сорох түгэҥҥэ сөп түбэһээччи бу маннык гыныма, бүгүн сыыһа-халты хамнаныма диэн оттон эмиэ сүбэ курдук буолар булаа дии. Оннук. Оттон киһи хороҕор арый сытыы баайты кэпип буолаллар, холобура бу күн олох дьиэҕититтэн тахсыман олох диэбит курдук эмиэ этээччилэр, ол эрэн оттон киһи үтүө эрэ сүбэлэрин киһи ыллаҕына кырдьык эмиэ оттон туолар курдук дии. Оннук. Салгыы гороскоп көрүөххэйиҥ. Хой бэлиэлээхтэр. Үүнэр нэдиэлэ үгүһү эрэннэрэр, санаабытын барыта сатанан иһиэ, сөптөөх быһаарыыны ылынарга бэлэм буол. Эбии үөрэнэргэ, билиигин хаҥатарга анал куурустарга сылдьыаххын сөп, элбэх кинигэтэ аах диэн сулустар сүбэлииллэр. Оҕус бэлиэлээхтэр. Күннээҕи соруктаргын эҥкилэ суох толорун, дьон саҥатыгар улаханнык кыһаллыма, чугас дьоҥҥун кытта сибиэһэй салгыҥҥа дьаарбай, нэдиэлэ ортото дьылыбай көрсүһүүлэри, кэпсэтиилэри ыыт, докумуон үлэтинэн дьарыктан. Игирэлэр. Олус элбэҕи толкуйдуугун, үлэттэн сүрэҕэлдьиир санаа баар. Мэлдьи күүлэй сынньалаҥ эрэ туһунан толкуйдаабакка, туох баар күүһү үлэҕэ анаа. Тылгын-өскүн көрүн, дьону өһүргэтиэххин сөп. Араак. Үлэҕэр табыллыы күүтэр, көстөр кыһалҕалары дөбөҥнүк быһаараҕын, ыраах дьоҥҥуттан үтүө сонун кэлиэ, тапталлааҕын соһуччу бэлэх оҥорон эйигин үөрдүө. Хахай бэлиэлээхтэр, ханнык баҕарар түгэҥҥэ холку буол, тиэтэллээх быһаарыыны ылынартан туттун, үчүгэйдик толкуйдууруҥ ирдэнэр. Бас-көс киһи көмөтө наада буолуо, айаҥҥа турунааччылары ситиһии күүтэр. Кыыс бэлиэлээхтэр, көстөр кыһалҕалары чугастык ылыныма, сотору кэминэн барыта оннун булуо, онон санааҕын түһэримэ, дьону кытта этиһимэ. Бу нэдиэлэни сынньалаҥнык атаар, чугас доҕоргун кытта көрүс, аралдьый, ирэ-хоро кэпсэтэн, санааҕын сааһылаа. Ыйааһын бэлиэлээхтэр. Бу күн саамай уустук боппуруостар быһаарыллыахтара. Туруоруммут сыалгын ситиһиэҥ, былааннарыҥ олоххо киириэхтэрэ. Тапталлааххар үгүс болҕомтону уур. Өрөбүллэргэ, тыйаатырдарга сылдьан, бириэмэҕитин туһалаахтык атаарыҥ. Скорпион бэлиэлээхтэр, дьоҥҥо үтүө сыһыаннаах буол, кыра аайы кыыһырыма, алҕастары бырастыы гына үөрэн. Аймахтаргын кытта өйдөспөт түгэн баар буолуон сөп, айар үлэннэн дьарыктан, сынньанар туһунан толкуйу киэр кыйдаа. Үлэн түмүгүн үрдүк сололоохтор бэлиэтии көрүөхтэрэ. Охчут бэлиэлээхтэр, барыыстаах дуогабар түһэрсиэххин сөп эрээри, барыта бэйэҕиттэн тутулуктаах. Чугас дьоҥҥор көмөҕөр наадыйдаххына билсибэккэ, биирдэ эмит кэпсэтэр, ыалдьыттыыр буол. Саҥа санааларгын олоххо киллэрэргэ дьулус, сулустар сүбэлииллэринэн бу нэдиэлэ ылсыбытын барыта табыллыа. Чубуку бэлиэлээхтэр, бэйэҕин наһаа үрдүктүк туттума, дьону сэнээмэ. Улахан мөккүөрдээх дьыалаҕа киирэн биэрэр куттал баар, айар үлэлээхтэргэ бу нэдиэлэ ситиһиилээх буолуоҕа. Спордунан дьарыктанан эккин-хааҥҥын эрчий. Күрүлгэн, ис санааҕынан сирдэт. Оччоҕо сөптөөх быһаарыыны ылыныаҥ, табыгастаах дьайыылары оҥоруон, урукку сыһыаннары сөргүтүөҥ. Бу нэдиэлэ харчыга быстарыаххын сөп. Дьиэҕин хомун, туттубат малтан аккаастан, тус олоххор өйдөһүү, истиҥ сыһыан баар буолуо. Балыктар. Эйиигин өйүүр дьон көстүөхтэрэ. Барыны бары чугастык ылынаргыттан санааргыан, ол эрээри сулустар, сэргэхсийэр курдук олоххор туох эмит саҥаны киллэрэргэ, туохха эмэ холонон көрөргө сүбэлииллэр. Махтал буолуохтун улус үгэйкээн дьэттэбэй этно-вокальный ансамбл бу солистара толорооччулар бу үтүөкэйин ырыаны истэн аастыбыт. Бу Тэбэй этно-вокальный ансамбл дьэ биэс сыла эбит. Онон дьэ бүгүн биһиги ыҥырыылаах ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук Тэбэй ансамбл салайааччыта Саргылана Туприна уонна дьэ Эрчим Порохонько уонна Ваня Спиридонов бу ансамбл эмиэ кыттааччылара кэллилэр. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Дьэ быраах Анаабыр улууһуттан кэллигит. Эһиги отон сыалгыт соруккут Дьокуускайга бу Саха сири Дьокуускайга кэлиигит. Биһиги сыллата ыытыллар уолаттарга аналлаах Ыллаа туой уол оҕоҕо Ыллаа туой уол оҕо диэн конкурска кытта кэллибит. Ол конкурс быйыл сүүрбэһис сылын ыытыллар. Инньэ гынан Уус Алдан Кэптэни нэһилиэгэр онно бараммытча ыллаан туойан кэллибит. Дьэ хайдах баран кэллигитий? Оттон сыалбытын дьэ хитистибит диэххэ сөп. Ансамблынан толорууга иккис степеннээх лауреат буоллубут. Уонна сольнай толорууларга бу Эрчим бастакы степеннээх лауреат. Ванялаах трио толоруутугар иккис степеннээх лауреат. Хас да нүөмэри көрдөрдүгүт? Биһиги аһатын баччараахтан кэлэн бараммыт биир эрэ нүөмэринэн мугурдаммат курдук. Элбэх нүөмэри киллэрэбит. Таҥаскыт да дьэрэкээнэ, бу олох төрөппүттэр эмиэ кыһаллан мүһүллэн оҥорбуттара буолуо дии. Тэрийэн ыыппыттара буолуо. Эрчи мен хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный бу ырыанан? Мин мин ырыанан дьарыктанабын бастыы кылааспыттан Тулуйхаҥҥа киирбиппиттэн онно Саклан Семеновна биһигитин хомуйбута, ансамблынан ыллаппыта. Ону биһин дальше ону хайа барбыта. Ону ырыанан дьарыктанаммыппыт. Билигин хас класскыный? Билигин барыбыт биһи коллективпытынан, ансамблбытынан алтыс класспыт. Бары биир класстан дьаллар, да? Бары биир класстар. Ваня дьэ төһө өр буолла эн ырыанан хаалаабыт? Мин саҥалаабытым иккис класстан Тулуйхаҥҥа киирбиппэр төрдүс сыл. Төрдүс сыл. Төһө үчүгэй өбүлүгүт төбөҕө ырыанан дьарыктанаргытын? Тугу биэрэрий эһиэхэ? Би ырыанан дьарыктанарбытынан олус астынабыт, өбүлүүбүт. Бэйэбитигэр дохобутугар үчүгэй курдук. Ырыа биһиэхэ туох туох курдук. Сынньалаҥ курдук. Сынньалаҥ курдук. Бэйэбитигэр уже туох туох диэххэ чай жизни диye курдук. Олох аңар курдук. Сөтү Саргылана дьэ бу биэс сыл номнуо ааспыт бу ансамбл тэриллибитэ дьэ өссө туох ситиһиилэрдээххитий? Ханна баран кэллигит? Улахан выпусктарым билигин уже студеннар. Аха, сорох үөрэҕин бүтэрээри сылдьар, сорох киирэн үөрэнэ сылдьаллар. Кинилэр кинилэри кытары биһиги соҕуруу куораттарга Санкт-Петербурга, Сочига бараммыт конкурстарга кыттан кэлбиппит. Аха, саамай-саамай үөрэрим диэн бу ансамблым бука бары оҕолор сэттэ оҕо артык лааҕырга баран сынньанан кэлбиттэрэ. Олус үчүгэй. Онуттан бэйэҕит бу ырыа таһынан сүтүгүнэн дьарыктанаҕытый? Спорт боло да? Спортунан биһи футболун дьарыктанабыт. Футболунан дьарыктанабыт. Мин тустууга сылдьабын. Уонна өссө бии ол ырыа туһунан биэсэ үҥкүлүүбүт. Үҥкүлүүбүт уонна уонна главное үөрэх бу. Дьэ, главное репертуаргыт төһө кэҥии турара буолуо дии. Репертуарбыт буллаҕына уларыйа турар. Оттон үүнэр бырааһынньыктарынан куруутун кытыннараллар. Ол таһынан олохтоох мелодистар, олохтоох поэттар хоһооннорун, ырыаларын дьэ биһи бэйэбит күүскэ пропагандалыыбыт. Бэйэбит улуспут диэни. Ото бу таҥаскытын бу өссө төгүл көрүөххэйиҥ. Кимнээх тигэллэрий, кимнээх көмөлөһөллөрүй? Мин бэйэм уруһуй учууталабын. Аха, ол иһин былаана эскииһин игин үксүтүн бэйэм оҥорон биэрэбин, өҥүн талабын. Онтон тугун тигээһинин төрөппүттэри кытары холбооммут көмөлөөн көмөлөөн тигэбит быһан биэрэбин Далгааннар киэннэрэ. Далгааннар киэннэрэ бу мааны оҕуруотун барытын бу төрөппүттэр симиллэр буллаҕа дьи. Онтон ити ити хаартыскаларга көстүбүт көрүҥнэргэ итиннээгин музейдарга ханна харыттым били былыргы тигиллибит туохтар хаартыскаҕа түһэрэн оһуордарын ойууларын оһуордарын ойууларын аха уонна олоннугу бу төрөппүттэргэ бу маннык оҥорун диэн мин сүбэлээн. Сүбэ биэрэҕин. Уол оҕоҕо туһалаах туһанаах. Оннук буллаа дьэ. Саргылаана кэлэн ыалдьыттаабыттар махтал уолаттарга өссө даҕаны үүнүҥ, сайдыҥ, чэчирэҥ. Күндү көрөөччүлэрбит манан биэрибит түмүктэнэр. Аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри.